Cara pijat batuk yang tak kunjung sembuh. Sudah minum obat gak kunjung sembuh, berarti ini ada yang bermasalah di sini. Nah, caranya gini, tekan ini dari sini, tapi ini gosok dulu gini, gosok dulu sih. Nah, digosok sih biar minyak, gosok biar gak kaget ototnya. Nah, ini tekan ini dulu. Nah, ini kan ada, tulang, ini tulang belakang ya. Ini sampingnya tulang belakang ini. Nah, ini dorong, jangan tulangnya sampai sini. Nah, baru itu ini yang bermasalah ini. Nah, ini. Nah, mulai sini nih. Nah, ini keras sekali ini. Nah, ini kalau sudah gak keras, batuk reda. Nah, ini yang bermasalah ini otot ini. Nah, ini bengkak ini. Akhirnya nekan saraf yang ada di tulang belakang torakis berapa ini? 1, 2, 7, 8. Itu yang membuat batuk. 6, 7, 8 ini ya. Membuat pernapasan batuk. Ini sehingga ini pergerakan ini enggak fleksibel karena kena ini otot ini. Nah, sampai ini harus sampai menit toh. Ini noh. Lah itu tangan tekuk seret, angkat. Oh, jadi mir-mir biasanya. Ini tekan dulu ke atas, ini tarik. Ya. Nah itu ini lho, kon mlaku. Kedok kan. Jadi kurang ini. Oh, ini batuk ini. Nah ini. Gini kan, fraction. Oh no.
Wis napa jeneng itu?